Parlamentario di oposicion Andin Bikker ta otro miembro di Staten cu a solicita pa Minister di Asunto Energetico splica e discrepancia entre tarifa abou di crudo y prijs halto di coriente. Ora web recientemente a splica cu a usa hedging como instrumento financiero pa un prijs stabil riba termino largo, esaki genera mas incertidumbre cerca e lider di e fraccion. Mas cu esey, e ta kere cu web ta demasiado autonomo den tuma e decision aki. Mester pensa riba un outoridat independiente pa monitor e situashon aki. Parlamentario Bikker ta enfatisá e situashon aktual di web ku a hedge un volumen di fuel oil pa un periodo di 24 luna, diskushon ku ta yega Staten e siman aki riba petishon di miembronan di oposishon. Awe nos a bin den sala di parlamento kinanan i Loke nos a proponé pasobra semper nos filosofia ta no djis di señalá problemanan pero kon bo ta bai deal pa futuro pasobra wak ki ta pasa for kinan ta kada luna ocho di e aña ku a kabi pasa a base di un ordenansa di utilidatnan nos ta haya e jaarrekeningennan kisas asta konsolidá di web i Elmar. Ke men eigenlijk komo parlamento bo no tin hopi grip riba kiko ta pasando e kompanianan aki anto ora ku bo wòrdu konfrontá ku agreementsnan aki ta wòrdu será ku kon ku bai bin direkt òf indirektamente pueblo di Aruba den su totalidat a wòrdu mará na kontratonan dus di un enbergadura hopi hopi pisá. E situashon indeseá aki mester motivá e diskushon riba kiko lo hasi den futuro pa evitá un situashon indeseá asina. Nos a wak ku den un lei di Hulanda ku nan a kaba presentá pa Boneiru, Saba i Sint Eustatius nan a proponé pa bin ku un outoridat, nan ta yam'é dus e Outoridat ta Consument en Markt, Autoriteit Consument en Markt, ACM, anto nan ta bai laga nan nan un outoridat independiente ta supervisá entre otro kompanianan tambe di utilidat. Anto nos ta bisa si esaki ta pasando den Reino Hulandes, kaminda ku merkado ta hopi hopi mas grandi, hopi mas kompliká, anto ora nos mester kisas tambe i nos a hasi e pregunta e ora na minister si lo por tin ta pensando den evaluando den direkshon di pone un órgano independiente den den interes di e konsumidor, pasobra ku ora bon ta Autoriteit Consumentenmarkt, den interes di e konsumidor ku na final di dia ta end up ta paga e e prijs di awa i koriente. Un entidat independiente asina finalmente ta protehé e interes di e konsumidó den un temátika manera prijs di utilidat. Entretanto, gobièrnu a enkargá un investigashon di e echonan ku a hiba na e situashon ku nos tin awe. Pa mi ta haya ku si tin un feitenonderzoek ta andando, seguramente gobièrnu mester haya espasio esaki, pero mi a bisa si ku e feitenonderzoeknan no mester dura mucho pasobra nos a yega eksperensiá den pasado ku tin biaha ta bin un tópiko ta bin dilanti den parlamento, despues e reunionnan ta wòrdu geschors pa tempu dus un tiki largu, anto e ora ya bo no ta haya e pueblo ta keda ku interogantenan e preguntanan ku bo abo komo parlamentario mester por kontestá. Anto p'esei nos nos hasi un apelashon na gobièrnu si i mi a komprondé ku gobièrnu a duna oido den esaki ku e feitenonderzoeknan siguramente mester tuma lugá, pero e espasio ku gobièrnu ta haya no mester muchu largu tampoko, dus nos ta asumí ku den un término di dos pa tres siman nos lo por sigui ku e reunion akinan. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.